koktoma kaham lukurongni bagui lukurongni surimung waino tini eyelash sak hamnago bowakra bwkha sajagui eyelash sak hamnago bortongui tongmani tini lukurok kwbangma lukurok surimung waino bowakra tini hamui bachanani rangkha tini fungni 10 ta time phorono bowakra no eyelash sak hamnokni nogo thangnani bagui eyelash sak hamnokni doctor sak nainarok bowakra no koikha. Mani shulu